Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 10 tingkum kum 2024 rimai hegî gu kedeirei ngka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. North East Assam State Manas National Park ge chuna ziemmena kekieme teki wang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai keu sena lungki gene chibe Manas National Park ge kachak rangkâng crore 1 ze lakh 20 sune du kiebe collection tew lu de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige keu sena lungki ge hela country zai hela foreignme ne teki wangbe 1600 sune du kieme teki wang lei ze cheu ze Indiaram kedei lungki gene 4600 sune du kieme ne chibe Manas National Park ge ze teki wang de lei ze kacheu de lei. Assam State Tihu Namati Borkachi kacheube bam ge tingmuî Ajit Deka kacheube peuki hemi tau de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene pampaupeu Ajit Deka kacheube peu ze hemi ka'nchâbe gene pa ze du kahezam de lei ze cheu zai peki rube gene misongga ze kachak rangkâng kekiebe mi tewsak rabe zai chirumak ze teilung rabe ramme misongga ze runsia tuan di de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige mi taupatbe ze ketumki ge ketum tew ra hangge kau kau mi petâu kanang ramme teiwang gai ze kai gai zai chige gas teiwang lu ze kai gaibe gene chige mi taupat ze peki kelung ria taupat chang ze chigene peki ze ru lei ze kacheu lei. Chuna ting tingsia zai ting i makbe kakge Assam State ge dengue ze ran kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Assam State ge dengue ran kesang ze bambe ziegene mihang i ra benai sia rabe lam ge ’nsi tinggeu ze bamme ne Assam State ge aibe dengue herarichu ze tew'ngga ra hangge penui lai kai ze mâtâtew ze lamui lei ze du kacheu de lei. Zai Assam State ge chuna dengue herarit ne penui hangsia zai hereu ze bamme mina pelane 106me lamui lei ze kacheu lei. Zai Baksa District gene hangna, Barpeta District gene hangmengeu, zai Bongaigaon gene hangkat, zai Charaideo gene hangchum, zai Cachar gene hangseruk, zai pebâm kecham kechambe bam ge, district kecham kechambe bam ge hangkat hangna hangkat hangna ze lamui lei ze cheu zai aibe dengue herarit ze Assam State ge pelane 106 case lamui lei ze kacheu de lei. Chuna Indiaram kedei ge Muslimme gu population ze pelane ki zai ’ntua zai Hindume gu population ze chamkeu dibe ziegene keleupat ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak ze tingkum 65 lungki ge Hindume gu population ze 7.8% chamkeu di de lei ze acheu zai Muslimme gu population ze 43.15% ka'ntua de lei ze kacheu de lei. Zai Muslimme gu political leader Owaisi kacheube peu nane aibe WhatsApp group gene ngaube kau lei, aibe lungsang mak lei ze sa de lei. Kane leuse du government report gene du aibe Muslimme gu population ze ’ntua zai Hindume gu population chamkeu dibe chângge Sikh institution ge besuitewbe peu Giani Harnam Singh Khalsa kacheube peu ne du Sikhme leine ze henapoine hangmengeu hangmengeu lung ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai henapoine hangmengeu lungbe ge ningnui ne henapoine je ’ngkulak zai ningnui ne teilak lei dezai nane hangmedai Sikh ge besuitewme ba ge pei gaibe zai ningnui hangkat tu tei lau zai pelane anui ne tei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chuna aibe population kakge keleu bambe kakge Manu Gaur kacheube peu ne du Indiaram kedei ge chuna hi singbe ge population policy tew gai leune i sing de lei ze du kacheu de lei. Pelam zane population lam ge ze Hindume gu population ze pelane chamkeu di zai Muslimme gu population ze pelane ki dibe ziegene keleupat ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Sikh institutionme ne henapoine hangmengeu hangmengeu lung ra hangge rang gaibe ziegene ’mpuimime ramme ne sa ze anui hena lung rabe gu masin mak lei ze cheu zai chirumak ze Punjab ge ’mpuimime ramme ne penui lung i mak petak zai penui lung siabe sam ze du peichang gai de lei ze sa lei. Governmentme businessman ramme tai gene GST collection tewbe lam ge anui haimena hengeu tewbe ki zai Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne GST collection tewbe lam ge centre governmentme aibe lam ge tega ze penui tai gene GST ze lulak lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze businessman ramme du du ningnui aibe GST ziegene kedung zai kehei ra ge du petau mak lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne centre governmentme du ze rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime chunane solar energy lam ge pakechumbe ge lamui de lei ze kacheu de lei. Japan kedeime du du pechai sau gai de lei ze sa lei. Zai tat tibe tingkum kum 2015 kum ge Indiaram kedeime top 9 pasekuibe ge bam kau lei ze cheu zai chunane pakechumbe ge lamui de lei ze sa lei. Indiaram kedei gene Saudi Arab Madina naikum tingkum kum 2024 kum ge Muslim ramme mina lakna sone dukime ne registration ze tew gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei gu capital Delhi gene mina 285 mane Madina hanggene penui tatchu de lei ze cheu zai Jammu and Kashmir gene naikum tingkum kum 2024 kum ge Saudi Arab Madina chige Haj Yatra hanggene mina pelane 642me tat ku lei ze kacheu de lei. Anui haimena chî zai nting ra kanangbe gari tiebe ge tew ze sak ze meneube mero lun mak zai chirmak ze ngkeu biri benai cigarette tew ra kechangbe du lun mak lei. Chibe ziegene nang ne gari tiebe gene ngkeu tew biri cigarette tew lei dizai nane nang nang kilam tat mak ze kedabe bam kebang ki tat te lei kacheube haimena nting ra de lei. Zai chirmak ze aize lun makbe zane section 167 lam gene lun mak de lei. Chibe ziegene mimi ge du gari tiebe ge ngkeu biri chingum ramme tew mak ra zai chirmak ze nang ne chige tewbe chipat lei dizai nane nang kechak rangkâng kanzuabe runne mak ze kebang ki du tat dau dibe kau lei. Zai railwaybe ne keukat lungki ge mina 53,000 sone du kime du ze fine tew ra hangge du rang gai de lei. Penui ne gari tiebe gene ngkeu tew biri tew zai ngkau kumi tew ze sak ze meneube ziegene. Chuna ting ziemmena kekieme gym tew exercise tew dezaine mpum sak i ra, mbam pum di ra, body builder chang ra hanggene hechaiki gene protein lulu ze tew tew de lei. Zai chibe protein lulu tewbe ze nang ne peria makbe gene tew nzu zai tew ngkie lei dizai nane ning pum ge side effect ze pat dau dui kau lei ze kacheu de lei. Zai chibe side effect pat dezaine nang chei nang pua hangge du sia kelu dau dui zai chirun mak ze nang ra ramme ze du sia ku lei ze kacheu de lei. Mira hangge du zai aibe lam ge ICMRme ne sa de lei. Chibe ziegene mimi ge du hechaiki gene protein lulu ze tew makbe ne i lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne Pakistan kedeime du ze Indiaram kedeime hangge POK du ze pei ra hangge rang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai S Jaishankar ne sa ze POK ze Pakistan kedeime gu mak lei, Indiaram kedeime gu lei. Zai aibe Indiaram kedeime gu POK du ze Pakistan kedeime kelone ze peipat gai da ra hangge rang gai kakedai de lei. Zai S Jaishankar ne chai kakat lungki gene aibe POK lam ge lona singne ze sa gai de lei. Zai Pakistan kedeime peumi peima kumie chi mak ta kane leuse du Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne Pakistan kedeime ze rangtau gai kakedai de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zie 10 tingkum kum 2024 rimai hegi gu kedeirei ngka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Zai Zeme mâ ngka ze ningnui haimena mina kekieme tai ge share tew gai zai ningnui haimena like, subscribe, share, comment ze du tewkam gai ra kiam gai de lei.